Tutu The Chin Time in nan kan i tlaih hna. 2022 February ni khat in ni thum karlak thawng cheu chimnak kan ngei lai. CDF Thantlang lei ralhrang karah kahdohnak a chuak i ralhrang panga an thi. February ni khat 2022 ni ah hramhram in uknak latu ralhrang le CDF Thantlang CNA cu khuachung ah an i kap i ralhrang lei in panga an thih pinah pakhat nih hliam a tuar tiah CDF Thantlang nih thawng an thanh. Ralhrang lei nih ngol loin hriamngam an thlah pinah drone in bom an thlak caah inn a kangh chapnak a si tiah an chim. CDF Thantlang le CNA lei tu cu hliamtuar kan um lo tiah an langhter. PDF Kale commander pakhat tlaih a tong. Sagaing ramṭhen Kalaymyo inn ah chikkhat a rak tlung tami PDF Kale Battalion 5 in commander pakhat cu ralhrang nih luhhnawh in an tlaih tiah khuami pakhat nih VOK ah a chim. An inn ah an rak tlaihnak a ruang cu mirawitu dalan nih ralhrang sinah thawng an pek hna ruangah a si tiah an langhter. Ralhrang nih an tlaihmi U Sai he hringtu a pa a zengmi zong an inn ah ralhrang nih kut an thlak an velh tiah theih a si. Ralhrang nih U Sai he an tlaih hnuah a phone an chuh i phone in amah he aa chawnmi pawl hna zong ralhrang nih tlaih ding in timhtuahnak an ngei tiah theih a si. Chin ramkulh January thla chungah kahdohnak voi 70 le voikhat a chuak. Chin ramkulh ah January thla chung lawngah ralhrang le mizapi vengtu CJDC chungtel hna karah kahdohnak voi 70 le voikhat a chuak tiah CJDC nih thawng an thanh. Hi kahdohnak ah Thantlang peng ah voikhat, Falam peng ah voi 13, Mindat peng ah voi 14, Matupi peng ah voi 29, Kanpalet peng ah voi thum, Tedim peng ah voi riat, Tonzang peng ah voi hnih le Paletwa peng ah voikhat a chuak. Kahdohnak ah mizapi vengtu CJDC chungtel hna in minung 18 an nunnak a liam i minung 20 nih hliam an tuar. Mizapi 33 an nunnak a liam i minung 15 nih hliam an tuar. Ralhrang lei in 197 an thi i 68 nih hliam an tuar tiah an langhter. Matupi in Mindat ah rak ṭum ṭhanmi ralhrang mawṭaw pawl cu CDF Matupi nih an kah hna. February ni 2 2022 ah Matupi in Mindat lei ah a rak ṭummi ralhrang mawṭaw 80 leng cu CDF Matupi nih an kah hna. Pehzulh ngai in an i kap cang. Matupi in Mindat an kir hi nihra chung a si cang. A karlak ah CDF Matupi nih an kah lengmang hna caah an khuallam an phan kho lo tiah theih a si. Kan hnu zongah Matupi in Mindat ah a kalmi motor 90 ling cu an rak kah hna i ralhrang lei in a thimi le ei hliammi an rak tam ngaingai. Atu an khuallam zong hi nihra leng a si cang nain an i tinhmi hmun an phan kho hrimhrim lo. An phanh khawhnak ding ah cun a thawn te lawng an i thawn tiah theih a si. Chawpatawng khua ah mah le mah mei i khang in duhlonak a langhter. Mandalay ramṭhen Chawpatawng peng Mincia Chawpatawng lam cung i EPC zung hmai ah February nikhat suimilam 12 ah mah le mah mei i duh uknak ṭhalo duhlonak a langhter. Kum 40 hrawng a si cangmi U Oo cu an inn in a vung chuahka in datsi a tak ah aa toih dih cang i EPC zung a phanh in amah tein aa duah colh hi a si. Thil a cangmi kan hmuh bak in thise in kan theh i mei cu kan daihter. Minute 3 hrawng lawng a si nain a ke a takvun hna cu aa thlai len cang tiin bawmtu pakhat nih a chim. U Aung Aung hi Iron lei in rianṭuanmi a si i mei ṭha tein a rat lo caah rian a ngei ti lo. Rian a ngeih ti lo cun ei awk din awk zong an har tuk ruangah tihin duhlonak langhter in thil a cannak hi a si tiin a chim chap. Kachin ramkulh Phakanh peng chungah ummi ralhrang riahbuk cu mizapi vengtu phu nih an lak khawh. Ciayan ralhrang umnak riahbuk cu KIA le PDF fonh in an lak. Ralhrang lei in officer pahnih an thi. Hriamnam zong tam ngai an lak khawh. Mizapi vengtu phu in a thimi le ei hliammi an um lo tiah theih a si. Mizoram cozah nih Myanmar ralzaam ID card an tuahpiak hna lai. Mizoram cozah nih Myanmar ralzaam mizapi 6,000 hrawng cu ID card a tuahpiak hna lai tiah ramkulh runvennak zung in Pu Vanlal Ngaihsak nih a chim. Vuanci Pu Vanlal Ngaihsak nih harnak a tongmi hna ID card kan chuahpiak hna. Covid a karh ṭhan caah card tuahpiak kan hnuar deuh. Ralzaam cheukhat cu hawikom rualchan inn ah an um tikah card chuahpiak ding in a har ngaingai. A cheukhat cu IDP ah an um hna. Covid a kian deuh in kan thawk ṭhan lai tiah a chim hi a si. Thawngcheu kan chim khawh tawk cu hi vial an si chung lai. A zohtu ngaitu nan dihlak cungah kan i lawm.